žena, vidio 300 sisur, da u svakom klubu glumio Clint Eastwood. Jer žele te dodirnit samo kad si nedodirljiv, žele se pomirit samo kad si nepomirljiv. Nije li to vječna igra miša i mačke? Dale su mi sebe, sad ih nosim kao značke. Jedna kaže da se sviđa kako mirišem, druga kaže da se sviđa šta pišem. Druge rečenice, jer one vole te druge rečenice, ljubav u doba kolere. Probao žene svake društvene skupine, neke su lake ko da bereš kupine, druge su teške ko da ideš pješke po staklu na koljenima sve do češke. Inercija odnosa rođena iz ponosa, dosta filozofije, dodajte 2 kokosa. Ti tako lijepo mirišeš, kosa ti miriše predivno. Jesi znala da meni najdraže je kad ležimo zajedno i lancuni mirišu, jastučnice su oprane, oprala si zube i uzela žvaku, iz usta ti miriše. Rijetko kad pomislim da sam našao savršenu djevojku, pa se probudim, a ona leži u mom krevetu. Sunce rešeta rolete, samo da joj dotakne lice. Čuo sam priče o njoj, al ne jebem takve priče. Kako me boli glava, zašto je ostala spavat? Osjećam biće da iz mene isparava. Gledam joj lice i pokušavam pogodića sanja. Ne moram oni razgovarat, meni sasvim odgovara. Satima kasnije pijemo čaju bašti gdje ona bolje miriši nego raslinje. Pozdravila me blago, htio sam biti s njom još isti dan, ostavila me samog s njenim mirisom u mislima.